Ay, ovejita chinka, maypitaq kunan kashanmanri? Kay unaytaña mask'ani, karutaña hamuni mask'aspa. Ay, kay waj lugarcito llaqtita hina kasqa chayman chayashaniña, pero chaypi rikunkumantaq chaypi waturikuyman ari. Jaqaypaqa uj runa purishan chay caballerota waturikusqa, a ver, tapurikusaq. Chay ovejitay mana rikunki caballero, ovejitay chinkachikuni. Chayta mask'ashani, karutaña hamuni ovejita mask'aspa. Ichá rikuwaj karqa, willariway ari. Buenos días, señora. Mana rikunichu ovejataqa, mana. Maypich kamsaki. Chay kuka qhawajkunaman chimpakuy, chay willasonqa. Ay, caballero, maypich chay kuka qhawajkuna tiyanri? Plazapi kashan, sut'ipuni chay colonijllitapi. Inkuñapi qhatatatasqa kukasninku sut'i kashan, chimpaykulli. Pay sutinku Tata Honorato nisqa, juch'uy runitulla kanpis. Tukuy rejsinku, baratollamanta qhawaripusonqa. Ya, rirqosqa kunlita risaq chayman. Honorato sutin ninki? Ari, ari, Honorato nisqa sutin, rirqulli, rirqulli. Jaqaycha jaqaypi kashan jaqay kiosquita chaypi chaypunichu kan jaqay llijllita patapi kukayuq chaypuni kan. A ver tapurikushan qanchu kanki don Honorato, don Honorato kuka qhawayachani oveja chinkachikuni ari qhawaripankiman ari. Ari noqa kani, noqa kani señora imatachus nisharqanki ari waturikullaway. Oveja chinkachikuni ari kinsa diaña ovejata chinkachikuspa mask'ani mana tarinichu. Qan kuka qhawaris tarichiytapuni yachanisunkiqa kuka qhawaripay ari. A ver, a ver, qhawarisuncha, ya qhawarisuncha. Rikhurinqa ovejaykiqa. Maypichá purishanqa chay ovejayqa. A ver, a ver. Ari, kay, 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 kay rikhurimunña ovejaykiqa. Kay iskay ningriyuq kasqa, millmitayuq ima kasqapas. Chaypunichá ovejaykiqa. Ari, chaypuni, chaypuni, don Honorato. Ay, yachanpunisina kay yachaq, allin yachachakun. A ver, maypipunitaq kashan sut'itapuni willaway don Honorato, maypitaq kashan rirqusqa chaqanta uqharikampusa ovejaytaqa. Ay, kaykuna ovejaykiqa rishanña, tropanta mask'aspa, chay uj llaqtita tiyan Simini nisqa, chay Siminimanña chayashan. Ah, chay llaqta Simini nisqamanña chayashan. Maypitaq chanta chay llaqtata rikunri, pero mana rikunichu. Loma wasallapi, chayllataraq kuriskan ovejaykiqa, correllayña, correllayña taripanki. Ay, rillasaqña, rillasaqña. Ay, kunan pero hinalla qan ripushanki, manachu noqa valin imataq paganawayki tiyan qhawasqaymanta. Kay, kay, kay pagapusqayki, pero chay uj caballero kachamuwan chay baratollamanta qhawapusun niwarqa. Ari, correllayña, correllayña, baratollata noqa cobrasqaykiqa mana ashkatachu cobrasqayki, rirqullayña. Ay, don Honorato, ujtawan kutimushallaykita mana kanchu ovejaqa, mana chay lugar tarikunchu. Tapurikun chaypi mana chay sutiyuq kaypi lugar kanchu niwanku. A ver, a ver, vueltamanta qhawarisunchik kunan kukata qhawaripusqayki. Mana kanpuni chay Simini llaqtaqa. Ma kunan pasarquskanka ovejayki qhawayman, kay kay qay sumaq millmitayuq tonqorani uraytaña uraykushan. Yapurata riy tariparqamuy, tonqoraniman yaykurikushan. Chay lugar tonqorani maytaq chanta chayri, pero ñawpaqta niwarqanki Simini nispa. Kunani tarimuntachu watukuspa. Chay ñaqhita noqa indicayki mana. Achay urita tonqorani qari chaytaña uraykushan, uraman uraykushan ovejaykiqa. Entonces, corrillasaña, corrillasaña, qari kampunaypaq. Señora, qonqallankipuni pagotaqa, paganawayki tiyan, pero sapa qhawasqa mana gratischu. Paganawayki tiyan. Kayqa, kayqa pagapusqayki, rillasaña apurata. Ay, don Honorato, kutimushallanitaq. Mana kampunichu ovejayqa, mana tarinichu. Nitaq runa rikunchu chay lugarta. Wa, mana riqsinankuta kay runasri. Chaytapuni uraykushan peroqa. Mana chay yachankuchu sutinta. Kunan a ver, vueltaman qhawaripusqayka, maytañas ovejayki kuriskan ari. Sonqo nanayta kurisharqa ñaqhitaqa. A ver, qhawarisunchik kay, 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 kay ovejayki kakushan. Siga rishallanpuni. Kay, Vixanimanña uraykushan. Vixani pampapiña kashan, chaymi uraykunña. Ay, Vixani pampaman, nitaq runa rikukanchu chay lugartaqa. Payllachani wanqa, kuna ujtawan imanawataq chulaniman chayashan nillawataq Y llullakuwan kayqa, llullakuwan. Don Honorato, manachu chay Wisani ninki chay lado kashan chay ch'unchulani ninki chay? Ah, chaypi puni qhaway, yachasqanki chayri, ah, chay pampataña kurisqa ovejaykiqa. Qhaway, don Honorato, mana chay lugar kanchu. Qan mikhuykunki ay chay sut'illata parlashankiqa. Chay lugar niwarqanki Siminani, Tonqorani, Wisani, Pampa, Ch'unchulani, mana chay lugar kanchu. Qan uquyunki ovejayta y jarshanti chay qolqeta qupay kunan. Rijch'ariy hermanoy, k'anka qaparishanña. Ari hermanay, kay programanchej qallarikonqaña. Diosmanta Uyarikuna. Pay atin jark'ayta. Allin p'unchay hermana Inocencia. A ver, yacharikusunchaj kunan kay paqarinpi imatachus Tata Diosqa niyta munawanchaj chayta yacharikusunchaj hermana Inocencia. Allin p'unchay hermano Benigno. Ari noqa listoña kashan kay Bibliapis kaypiña kashan. Ay, hermana Inocencia, asikunapaj hina chay Tata Honoratoqa kuka qhawadorqa sumaqta q'utiyaykun ari chay señora oveja chinkachipojtaqa i. Ari, ajinata a veces noqanchikpis mask'anchik suerteta, suerteta nispa mask'anchik. Chay mask'aspata equivocakunchik, imaynatachus pay munasharqa yachayta maypi oveja kan nispa mask'as suerteta qhawachimus nispa, chanta equivocakuni yachanchik pichus ovejanta hap'isqantaqa. Chay suerte mask'anaqa mana walejchu kashan ari, astawanqa Tata Diosta mask'ananchej kashan, chay walej kashan ari. Runakuna suerteta cartaspi qhawachinku, chayri kuka qhawariman rinku, yachanankupaj imachus aswan hawayman kananta. Chaywanpis Diosmanta qhelqasqa niwanchik, Tata Diospuni nisqanta imapis kananta, pikunachus Jesucristopi chiqamanta creejkunapajqa mana suerteqa kanchu, nitaj mask'anchikchu yachayta, imachus aswan hawayman kananta. Mana chayqa Diosllapi atinikunanchej, yachaspa payqa may munakuyniyuq kasqanrayku, chayrayku Diospi atinikuspa tukuy imapi kasunapuni, Diosta imapis kachun. Ajinata nin kay Proverbios libropi 16 t'aqapi 33 chijllaypi. Suertetaqa runa chuqan, chaywanpis Tata Diospuni nin imaynachus kanantaqa. Munasqa wawqay, munasqa panay, tukuy kay audiota uyarimuqkuna, mana yachanchejchu imachus kananta, chaywanpis yachanchej munakuyniyuq tatanchejqa makinpi kasqanchejta. Hermana Inocencia, listoñachu kanki uj versículota yachakunapaj? Ari, hermano Benigno, listoña kani yachakunapaj. Kunan yacharikusunchaj kay Proverbios libromanta 16 t'aqaypi 33 chijllayninpi. Suertetaqa runa chuqan, chaywanpis Tata Diospuni nin imaynachus kanantaqa. Noqañataq yacharikusaj ari. Suertetaqa runa chuqan, chaywanpis Tata Diospuni nin imaynachus kanantaqa. Kunan tiempo Diosta yupaychanachej, hermano Benigno. Ari, hermana Inocencia, Diosta yupaychanachej. Kunan yupaychasunchej kay q'umir minarimanta 129 yupayninpi. Dios nisqanllapiña ñuqa confiakuni tukuy sonqoymanta. Dios nisqanllapiña ñuqa confiakuni tukuy sonqoymanta. Chayrayku Dios tatay perdonta mañaspa chimpaykamuyki. Chayrayku Dios tatay perdonta mañaspa chimpaykamuyki. Dios ni mañakuyki perdonarillaway tukuy huchaymanta. Dios ni mañakuyki perdonarillaway tukuy huchaymanta. Chayrayku Dios tatay perdonta mañaspa chimpaykamuyki. Chayrayku Dios tatay perdonta mañaspa chimpaykamuyki. Dios ni mañakuyki tukusi kawsayta qan qunawaykita. Munasqa wawqey, munasqa panay, anchata kusikuyku kay programata uyarisqaykimanta. Aya kay kikin horasta kutirimuspa kallasqaykuta kay programawan Diosmanta uyarikuna.